Дьэ бу Дыгын оонньуутун бэһэ бастакы күнүгэр үс төгүл үс көрүҥ сүрүн судьуйата Еремей Никифорович Ильинтэн вопроспор токоруйдууга көрдөөбүн. Бэһэ чоколоро дьэ Сунтаар улууһуттан Алексей Соколов ыстаныыта үс ыстаныыта барыта Руднушка иэннэн ааҕыллан хайаабатаҕа. Инньэ чэ быраабыла туһунан холоро дьэ көрөөччүлэргэ кырдьык быһааран этэрэ хайдах буолбутай? Ити быраабылабыт уруккуттан да баар разножка диэн сылын ахсын көрөбүт разножканы күүстээхтик. Разножка диэн быһааран эттэххэ атаҕа маннык түһүөхтээх, э тэҥҥэ түһүөхтээх буоллаҕа дии. Кинини маннык хойутаан түһэр. Маннык хойутаан түстээх уота разножка диэн буолар. Иккиэннэр тэҥҥэ түһүөхтээх. Уонна бу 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 балаһыанньаны бу балаһыанньаны эмиэ тутуһабыт. Кини атаҕа маннык оҕо сылдьыахтаах. Кинини аһар маннык сылдьар диэн. Бу маннык табайар кини. Ол ону көрөбүт биһи бардын. По, по сантиметру ону маны бардын көрөбүт. Уонна ити дедикациянан барды маннык быһаараммыт бары бииргэ главный судья буоламмын көрө була бардым. Бу киһи разножкалаах туһуох туйа. Мин бэйэм хоҕотаан мин баһар боппум бу. Главный судья ити Иван Иван Прокопович Белолюбский эмиэ кэлэн бэйэтэ көрөн видеону көрөн баһарыннахпыт дьэ бардым. Оны технический делегат Николай Викторович Дьяконов эмиэ бэйэтэ кэлэн көрөр. Николай Николай Викторович бэйэтэ эмиэ кэлэн эмиэ көрөн истэн бары Иван Иван Иванович Горохов буоламмыт бары сөбүлэһэммит көрөммүт баһар баһарын ылбыппыт. Онон күндү көрөөччүлэр томаннык күрэхтэһиигэ барыта быраабыла баар буолар, онон барылары быраабыла барыта тэҥ, онон хэпкэ табатык өйдүүгүтүөр, онон дыгымы күрэхтэһиитэ өссө этэҥҥэ буолары турар баҕа санаабын этэбин.